Bakunzi ba Mugagi Burundi, turabaramukije, tubana mwirevana aho muherereye. Rero uyu munsi tukaba twashimye kubereka ikirere canke twabonye ahantu dushobora kuba tworaba uko mu kizungu hameze urabiye hejuru, uri hejuru. Aha twari hejuru ku nzu, urabona ibintu vyinshi bitandukanye, yaba ibijanye n'ibikorwa vy'abantu, aho twovuga amazu, inyubako z'abantu, amazu, n'ibindi bagenda bakora bitandukanye. Tuvuge nk'ibi vya leta, ivy'intsinga, urabona yuko amapoto ari menshi, hamwe na hamwe n'intsinga zimaze kujamwo bwinshi. Rero nkuko mubona, murabona yuko ari ikirere gisajije, ikirere kibereye ijisho, kuko urabona imirima yaba y'ibigori, y'ibitoke, ibiti bitandukanye vy'ubwoko bwinshi, twovuga nk'amavoka, tukavuga imikaratusi, amagereveriya, ibipapayi, n'ibindi vyinshi bitandukanye, ibivumu, ibinobonobo, vyose murabona yuko bihari, imyembe, ndetse murabona yuko ari ibintu vyiza, aho tutovuga tuti aho mu gifaransa bavuga environnement, aho ibinyabuzima biba bihari ku bwinshi, kuko aha ibikenera kuba mu biti nk'inyoni, ikenera kuba ahantu hameze neza nk'abantu bakenera amazu n'ibindi vyororwa, urumva biba bimeze neza. Rero aha bituma, kuko ibiti biri mu bituma umuntu aronka impemu nziza ahema, impemu nziza zituma umuntu abaho neza, kuko ivyo navyo ntahandi biva, ni mu biti n'ibindi vyose bikikije umuntu, twovuga ivyo bitoke, ivyo biterwa barima, vyose urumva biri mu bituma umuntu agira impemu nziza, ko vyovyo bitwara impemu mbi zo umuntu aba yagize canke zivuye mu bindi bitandukanye. Rero murabona yuko atari isi y'ubugaragwa, ubona yuko atari ahantu wovuga ngo nta biterwa bihari. Mu bijanye n'ibidukikije, urumva yuko buri kimwe cose kiraronka aho kiba, kiraronka ivyo kirya wisunze ibihari, kuko ibintu biba bitandukanye aho umuntu akenera kuba canke ibikoko bikenera kuba, bikenera ibitandukanye. Rero abakunzi bacu, murabona yuko ari ibintu vyiza cane, ni ibintu bishemeye. Rero tukaba tutovuga tuti abantu baho ntako batagira, kuko si ahantu hose ushobora kuba wosangaho ibiti bingana gutya. Murazi ibiti bifise n'akamaro kenshi kanini, usibye no kutuzanira izo ntuza nziza, ziratuma isi igumana akanovera, kuko nk'aho amababi yaguye canke ubundi bukoko bukenera ayo mababi canke bukenera kurya vyaboreye, twovuga nk'imboleya, biba bibayeho neza. Rero murabona yuko iterambere rikomeza kwiyongera, rikomeza kuza ku mwanya ku mwanya, aho twovuga yuko ari vyiza cane, ari ivyo gukenguruka, kuko uravye nk'imbere hariya hariyo ibiti vyinshi cane, ivyo navyo bituma dukomeza gukora ibikorwa vyacu neza, tumeze neza, dufise ubuzima bwiza. Rero bakunzi bacu, abizi yuko no mu mugambi wa leta ivuga ngo Uburundi bushajije, Uburundi bwiza, Uburundi bufise ivyo kurata, kuko ibiti biri mu bituma Uburundi buba bwiza, na wa mugambi we Burundi urambaye. Rero murumva yuko wa mugambi wo kuvuga ngo utemye igiti kimwe utere bibiri, novuga yuko bawubahirije, kuko urabona nta bugaragwa buhari, biraboneka neza yuko bavyitayeho kandi babikurikiza. Rero bakunzi ba chaîne yacu, murumva yuko niba ari vyiza, n'ahandi boba barononye ibiti bakabitemagura babikoresha ibindi bintu, ntiboreka kubikoresha, kuko ni ingirakamaro kandi birakenewe. Ahubwo baze baratera ibiti, babe ahantu hameze neza, haba ahantu hari environnement sain, uko babivuga mu gifaransa. Rero urumva yuko nivyo gushima. Rero bakunzi ba chaîne yacu, tukaba tubashimiye, tubabwira ko ibiganiro byacu ari akagaruka. Twongera dusaba kandi ku bataragira subscribe ko boyikora kugira ngo baze barabona ibintu bigezweho bitandukanye. Duhamagaye uwo wese gutera igiti, gutera ico cose gituma habaho climat nziza aho aherereye, haba mu byo akora byose, byaba by'uburimyi canke ibiti bisanzwe vy'ivyamwa n'ibiti byo gukoramwo ibindi bikorwa. Rero turangije tubashimiye, dukomeza kubana natwe, mukomeze gukurikirana ibiganiro byacu. Ciao ciao.